Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour premye zour sa mwan Septanm. E parey labitid, annou konmans avek bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto pour sa Dimans le 1 Septanm, nouvo direkter Lenstiti Teknolozi in promet pour kontinyen gid sa sant profesyonnel lo bon semen e osi amelyor son standar. Lasosyasyon taksi i santi ki fodre annan plis lord lo kwa ki en operater omnibus i kapab fer, akoz zot santi ki serten sa bann operater pa pe respekte kondisyon zot license e ki zot pe fer louvraz taksi. Osi dan bilten tanto, artizan Seselwa Wilby L'Enclume i lans son premye legzibisyon solo resaman kot Galeri Carrefour des Arts an vil. Bilten an detay aprezan. Kontinyen lo bon semen e kontinyen elev standar Lenstiti Teknolozi SIT, i bi nouvo direkter sa sant profesyonnel, Ferdinand Desnousse, ki annan plizyer lannen leksperyans dan lendistri teknolozi, i dir ki pare pour partaz son konesans, osi byen kontinyen pous SIT pli devan. Ti le 1 Zilyet ki Lenstiti pour Teknolozi SIT ti ganny son nouvo direkter, Ferdinand Desnousse, avek plis ki 40 an leksperyans dan lendistri, sirtou lo kote aircon e refrizerasyon, i swete kontinyen pous SIT lo sa bon semen ki i ete. Mon plan i pour kontinyen dan menm semen ki sa Msye Hubert Barbet in konmanse, epi met en pe plis lanpler lo nouvo devlopman. Parey ou konnen, nou en lenstiti teknolozi. Nou pou al en pti pe plis dan digitalization osi. I enn bann departman ki Msye Barbet in al konmanse kot minister. Obviously, nou pou annan en vizyon kot nou lev en pe plis bann lezot standar nou lenstiti. Epi pour nou fer sir ki nou atrakte bann zenn pour vin kot nou pour zot bann letid. Msye Desnousse i dir ki i okouran ki annan ankor travay pour fer pour asire ki tou etidyan ki'n fini zot letid SIT i lo en o standar pour lendistri. La in dir ki travay pe ranforsi pour adres sa bann defayans. Depi ler mon'n pran lofis, mon pe konpran tou bann prosedir ki annan pour lenstitisyon. E nou bi se otan posib fer ki etidyan ki graduate isi i ase konpetan pour al dan lendistri. OK? Nou annan plizyer bann kour ki'n ganny organize isi. Nou annan bokou bann lecturers ek bann heads of program ki fer sir zot bann progranm lekol i byen anliny avek sa ki lendistri i demande. Obviously, si ou remarke pour dir Seychelles Institute of Technology i la pour fer sir nou annan bann bon teknisyen dan sa bann domenn ki nou pe train zot. Otan posib osi, nou pe enterakte avek lendistri pour konn zot bezwen, ki en fason nou sey nou mye pour nou donn zot le meyer teknisyen ki zot ti ava anvi war. SIT ki baze Providence i parmi bann ki leksplozyon le 7 Desanm lannen pase ti afekte. Depi Mars sa lannen, sa lenstitisyon in reouver son laport e pe kontinyen travay lo lenfrastriktir ki'n ganny afekte avek led Minister Ledikasyon. Msye Desnousse i ekspekte ki tou i retourn o nivo avan lannen fini. Lasosyasyon taksi pe demande ki lotorite konsernen i adres enn fwa pour tou sa sitiasyon kot serten operater omnibus pa pe respekte kondisyon zot license e pe plito fer louvraz taksi. Sa i sirtou en pwen konsern dan bann landrwa kle pour taksi, par egzanp airport, kot plizyer drayver taksi i dir i annan operater omnibus ki vin zwenn touris kan zot license pa permet zot pour fer sa. Depi konmansman sa lannen ziska lafen Out, in annan apepre 226 000 viziter ki'n debark Sesel. Plizyer in ariv Sesel par avyon e zot reprezant en sours reveni pour diferan biznes, tel ki taksi, ki baze kot airport menm lamazorite letan. Me pli ale, sa bann taksi i santi ki zot pe perdi biznes akoz i annan operater omnibus ki pe osi fer menm louvraz ki zot, kan zot license pa permet zot fer sa. Annefe, ti annan en rankont ki Lasosyasyon Omnibus ti fer avek Departman Tourizm le 3 Zilyet sa lannen. Bi sa rankont sete pour diskit plizyer pwen, tel ki bann restriksyon ki annan lo bann operater omnibus ki zot ti a kontan i ganny revwar. Me sa in enkyet bann drayver taksi ki ti kontakte SBC zis apre pour eksprim zot konsern. Nou, nou annan en polisi nou, taksi ki gaid nou. Mon krwar zot osi, omnibus, i annan en polisi ki gaid zot. Par egzanp, kot bann gran lotel, louvraz ki sipoze pou vin pour taksi, pa vini pour taksi. Alor, tou sa bann taxi driver ki pa pe ganny louvraz kot sa bann gran lotel, dan lezot landrwa osi, i vin met presyon lo airport. E ler i vin lo airport, i vin konfli, i kree tansyon, menm kot Cat Cocos. Alors, nou ti pe senpleman demann lotorite pour regard en pe dan nou regilasyon, enplimant lalwa, kot nou a vwar bann taksi ki ilegal, i pa sipoze pe operate san ganny kestyonnen. Ou konpran? Akoz ler i pran nou louvraz la, vedir nou napa louvraz nou. Se pour sa rezon ki ozordi bokou taxi driver pe kriy lasasen. I annan apepre 120 transpor ki annan license omnibus, e kondisyon license omnibus ek kondisyon license taksi i diferan. Serten drayver taksi pe dir ki i annan operater omnibus ki pe menm tir seat dan zot transpor pour zot kapab fer louvraz taksi. Taxi driver, nou ganny regulate avek zis en biznis, ok? E nou annan zis en transpor, e zot omnibus, zot annan plizyer transpor, ok? E menm nou, nou pa ganny otorize pour fer okenn lezot biznis apard ki nou ganny otorize par licensing li menm. Alright? E nou krwar si zot otorize donn omnibus sa privilez, nou pou war ki pou dir zot pou detri nou konpletman. E menm letan ou koz ek zot, i annan ki larogansite, i annan ki fer vyolans. Menm mwan, konman en drayver taksi, mon'n al kordgard, i annan ki mon'n met zot kordgard. Ok, mwan menm, ozordi zour, ou war mwan la, mon bezwen vin devan pour nou kapab kontinyen, pour nou kapab war en solisyon. Mon'n deza dan Tourgaye. E mon ti ganny zize akoz mon ti pe fer louvraz taksi. E mon ti ganny, mon license i dir fodre mon fer zis Tourgaye. Ok? Anmenn touris fer letour. Lanmenm ler ki mon ti ganny license taksi, pli tar. Letan ou fer vini en transpor, 12 pasaze. Apre 12 pasaze, ou pa ganny drwa pey sa duty lo la. Si ou pe convert sa bis pour vin taksi, ou bezwen pey 50 000 roupi ti trwa seat. Ok? La prezan ou vin taksi. Be omnibus son louvraz, se i napa license pour fer sa louvraz taksi. Omnibus, se sa en backing pour SPTC, enn, ki mwan mon konnen, parti, maryaz, si ou annan en kontra avek en dimoun, i kapab donn ou sa kontra pour omnibus fer. Par lao 12 pasaze ki omnibus i ganny drwa anmenn 12 pasaze. Pa nef pasaze, pa de pasaze, pa zot vin pran la. Ok? Epi problenm se zot tir seat. Nou letan nou tir seat, nou pey 50 000 roupi kot Land Transport, me zot, zot tir seat osi. Pas dan tou sa bann bis omnibus, zot tir seat, zanmen zot pey 50 000 roupi, zot convert sa, zot fer zot vin taksi. Me sa i mal, i kont lalwa. Sa bann dimoun zot met zot website. Kan deza tande omnibus i backing SPTC, i pa kapab met website pour dir touris, mon annan sa, mon annan sa, mon annan sa. I annan plen touris i vini la, annan pirat i met website, i dir zot taksi, letan touris i vini la airport. Pe rode ou li sa dimoun napa, in fini vol zot, in fini peye. En gro problenm. Ou bezwen annan en nimero 3 pour ou kapab ganny en license taksi. E sa license, se sa license ki ou fer transfer. Ok? E ler ou annan sa license, ou napa drwa fer okenn lezot louvraz apard taksi. Sa ki nou ganny dir dapre nou lalwa taksi. Me ozordi ki ou war, get tou sa loto ki ou war la, akote nou la, ou kapab vin la, ou kapab ganny en kours, e ou kapab pa ganny ditou. I annan bon pe letan konsern ganny mete devan lotorite, me senpleman nou war li, nanryen pa ganny fer. Konpran? Bokou konplent in ganny fer, an ekri, menm dan, nou ganny meeting ek lotorite, me menm meeting tou lazournen, nanryen pa ganny fer. Deza, i annan en capping lo taksi la. Si ou annan en capping lo taksi, ou pou al ouver semen pour omnibus vin fer menm louvraz ek nou, therefore, i defeat son purpose. SBC ti kontakte Departman Transpor pour konn zot perspektiv lo sa sitiasyon. Sa departman ti dir nou ki zot ti pou organiz en konferans lapres lo sa size, ki pou osi enkli lezot lotorite konsernen. Me malgre ki nou'n kontakte Departman Transpor a plizyer repriz konsernan sa konferans lapres, ziska prezan zot pa ankor reponn nou. Dan domenn artistik, artizan Seselwa Wilby L'Enclume ti lans son premye legzibisyon solo dan en pti seremoni resaman. Sa legzibisyon kot Carrefour des Arts an vil, i enkli travay lar e osi skilptir. I ale vini koumsa menm, nou pase, nou bite, nou tournen. Ankor en viraz demaraz, sak lepa ki bouze i rakont en zistwar. Refle Kouler, en poem avek lenspirasyon, ekri par enn dalon Wilby, Marie Clarisse, pou enspir bann ki ti prezan avan ki laport ti ouver pou lans sa nouvo legzibisyon solo. Wilby L'Enclume, koni konman Prof, i en artizan Seselwa sorti Mon Plaisir Anse Royale. I dir ki en pe letan i pe fer sa bann travay e sete konsey son bann zanmi ki'n fer li vin avek sa lide pou fer en tel legzibisyon. Dan sa legzibisyon, i annan plizyer travay, tel ki lalanp, bouret, latab ek son stoul e lezot ankor. Sa i bann materyo tel ki metal, dibwa, tanmi e lezot ankor ki Msye L'Enclume i anmase dan lanvironnman e fer resiklaz avek pou kre son bann travay. Wilby L'Enclume i dir nou ki i annan enn de son travay ki'n mete ant ant dan bann legzibisyon, me ozordi i koz lo lide par deryer fer en legzibisyon son travay solo. Ler ou pe imazin tou sa bann dega ki pe arive dan nou lanvironnman, tou sa bann keksoz ki pe enporte, zot pe servi zis 1 ou 2, 3 mwan. Apre nou pe zete, landfill pe plen. Prezan mon ti pe dir, why not create an awareness? E se pourkwa sa ki mon'n vin avek sa lide. Pran par egzanp, i annan keksoz la ki menm pou 30 an mon'n fer, mon pa still pe servi la. Byen. E sa bann travay ki mon pe fer, par egzanp, dibwa, ni klou mon pa mete ladan. Mon pe servi zis sa lakol epi sa gounab dibwa li menm. Akoz klou ler i pas en pe letan, i rouye, i degrade, prezan i ganny manze, epi ou travay kapab fall apart, me tandis ki sa i pli dirab. I annan bokou bann household, i kapab pour lakwizin, pour lasanmben, pour lasanm. Msye L'Enclume i swete pou kontinyen avek bann proze parey e ki sa i ava kapab ede annan mwens salte ki kapab ganny resikle dan lanvironnman. Marine Accident Investigation Board i annan manda pou fer lanket dan bann aksidan maritim. Apre ki zot in fer sa bann lanket, zot travay lo bann diferan rekomandasyon. Dan sa reportaz, annou konn plis lo travay sa board. Anba lalwa Maritime Shipping, seksyon 227, i obliz gouvernman pou annan en board ki pou fer lanket dan bann aksidan maritim, vedir bann aksidan ki ariv lo lanmer. Apre ki zot in anmas otan lenformasyon, la zot fer en rapor konplet avek bann rekomandasyon. E letan nou dir zot fer bann lanket maritim, elabor en pti pe lo sa bann lanket ki zot fer. Ler en lensidan i arive, i annan sirkonstans ki nou investigate, e i annan sirkonstans osi ki nou pa pou investigate. Bann rezon ki nou investigate, bann rezon prensipal, i si i annan konpletman perdi propriyete, enn, oubyen si i annan en injury grav, oubyen en lanmor. Sa nou investigate. Me apre, lo nou diskresyon osi, i kapab annan serten lensidan ki nou swazir pour nou investigate, si nou trouve i annan en kantite leson pour aprann. E la nou bi se pour fer popilasyon okouran ki bann safety measures zot merit pran, etcetera. Sa board in fer lanket dan plizyer lensidan, tel ki dimoun noye, peser perdi, parmi lezot. En madanm ki ti noye Au Cap, en pe letan pase. Annan sa bann peser ki ti, bato ti savire, koule Four Seasons, kot i annan en peser ti perdi. I annan en bato Maliz ki son skipper ti ganny war manke ler zot ti pe al lapes. Annan en La Belle Jane ki son skipper ti pe esey fer en maneuver dan delo, apre in perdi, pa'n war li ankor. Annefe, li La Belle Jane, sa La Belle Jane i sa investigation ki ankor ongoing li. Annefe, nou'n fini compile tou bann keksoz, i reste zis pour nou mont son report. E nou, ler nou fini ek sa report, nou prezant li avek Minister. Apre Minister i fer larestan nesesite. Dan serten bann ka parey, Msye Savy i dir ki zot fer lanket avek viktim, osi ki okenn temwen, ki fer lakantite letan ki sa lanket i fer i lwen. I azoute ki i annan de ka ki kapab konplike. Si parey i annan bann aksidan ki ariv, par egzanp, dan bann landrwa travay, bann konpannyen, la ou bezwen al get dan zot bann prosedir, zot bann dokiman, si i an ord, si zot training pe byen ganny fer, si tou sa ki zot fer, zot dokimante, etsetera, etsetera. La, i pran en pe letan, i involve en bon pe resers, en bon pe rode, en bon pe fouraye, pour nou vwar, akoz parfwa nou krwar lakoz en aksidan i sa ki'n arive la. Me non, me parfwa i al bokou, bokou pli an aryer. I annan keksoz ki nou pe al fer depi en bon pe letan. I annan safety measures ki nou pa pe pran. Or, parfwa, lakonpannyen i mete sa safety measures, me travayer pa servi sa ki donn zot byen. I konpleks, i konpleks, e ordinerman, ler nou al rod the root cause of the accident. Sa board i fer resorti ki annan moman ki zot travay an kolaborasyon avek lapolis, me dan serten ka, sa i sirtou letan ki sa lensidan i grav. Sa i sirtou dan ka kot zot koz avek viktim. I azoute ki annan en distenksyon dan lafason fer zot lanket. Lapolis se pour ganny lenformasyon dan ka kriminel ki kapab ariv devan lakour, me zot plito pour prekosyon. E zot pa zize, me plito rod otan levidans ki pou montre rezon ou lakoz sa aksidan. Apre sak lanket ki zot fer, i annan plizyer rekomandasyon, menm si bokou fwa i annan ki difisil pour met an pratik. I toultan annan bann rekomandasyon ki en pe pli difisil pour enplimante, e sa i pran en pe letan. Me selman i annan bokou rekomandasyon ki'n ganny enplimante. Par egzanp, annou met, par egzanp, sa aksidan Au Cap. Zot ti realize, bann dimoun, zot ti napa okenn knowledge of the weather sa zour bomaten, zot ti napa okenn knowledge of the leta lanmer. E dan linyorans, zot in ale. Me enn nou rekomandasyon ti se gete ki mannyer meteorolozi i kapab anmenn sa mesaz en pe pli pre avek dimoun. Ozordi, ou al lo social media, meteorolozi i ase aktiv, i anvoy sa bann mesaz. I annan bann rekomandasyon, wi, ki'n ganny pran, i annan serten rekomandasyon ki al pour bann lakonpannyen, sirtou lo por, par egzanp, kot nou'n fer de trwa investigation. E bann, konmela ou pa pou antre lo por, mon krwar tou dimoun i konnen, ou pa pou antre lo por si ou napa en vest, en high visibility vest, ou pa pou antre lo por. E sa i bann rekomandasyon ki MAIB in pous for devan, safety an zeneral lo por. Ozordi nou war pour dir, mon krwar nivo safety lo por in mont en pe. MAIB i tonm anba Minister Transpor. Se lo sa not ki nou bilten i terminen. Mersi pour ki'n swiv. Pour aktyalite sportif, zwenn Myra Labiche dan ankor en pti moman. Mon swet ou en ekselan sware e osi en tre bon lasemenn.